Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo YouTube, balik lagi di tim Kilangsi. Kali ini kita ada acara mall. Apa Win? Buka barang, beda-beda. Oke. Jadi ayo kita langsung lihat acara buka bersamanya di dalam. Ya, kita berada di dalam ruangan. Bisa nih, bisa dilihat ramai banget kan. Ya, mau tahu gimana kelanjutannya? Saksikan nanti kelanjutannya. Di Kilangsi. Bye. Dan ini armada yang akan kita gunakan untuk protes setelah bukber tadi. Yang pertama ada Terkular 1521 dan di depannya ada Nino RK ya? Nino RK 8. Pakai Boeing 1521 ya. Kebanyakan sekarang kan pakai Jetbus sama pakai mesin udah bertenaga canggih semua nih. Yang joget mana? Jogetnya dong. Kayak pesantren kilat diem aja. Banyak ya. Nyanyi Mi. Bantu. 800 nih jauh. Fis, ada tripod kan Fis? Haris, tripod Di sini itu Regi. iya Regi, ambil nih. Taruh tempat tisu. Taruh sini aja mantep nih. Taruh tempat tisu. Ditahan aja. Cerdas dikit. Kita kita setempat ya. Bocor kemana yang enak? Australia. Gas terus. Aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Oh iya. Apapun akan terjadi. Pas sepi banget. Cuma apa masih tarawih? Cobaan hatiku. Jangan ini orang dorong. Going. Keluar. RK, goyang kanan. Goyang, sawer. Siapa tahu Jos. Suruh. Telolet. Panas itu panas. Dorong. Gasen dimut. Kewa. 1521. Ini Boeing. Sorong. Josling. Teloletnya. Dorong RK.
Iya ya. Ada motor. Mobil malah. Long. Joslik. Terpesona sukanya daun muda, dia lupa usia, ada berondong tua, pagi Joslik. Ayo sudah sampai. Yang bawa duit jajan, yang gak bawa duit diem. Dompet gua nggak ada kok hilang. Ences. Oke. Jadi kita udah sampai tempat tujuan nih guys. Ya, di mana Bang? Di mana? Nggak tahu ini di puncak ya. Puncak lah ya. Puncak kali Nah, ini. dingin banget gila. Gimana sih perjalanannya? Gimana? Gokil sih. Gokil ya? RK-nya turun gitu. Gila dah. Mau foto bareng dulu ya? Oke. Ya guys, jadi kalau kalian yang suka selfie sama bis, jangan lupa Selfie on the bus ya? ya selfie apa di gimana? Di Instagram. Di Instagram. Selfie on the bus pakai juga. Ya nih di sini nih selfie on the bus, oke? Oke siap. Masukin SSR. Kalau saya di sini Fadli. Ya saya banyak terima kasih atas kerjasamanya inilah. Ya saya sih mengeluarkan ini kita silaturahmi. Lampu dong tuh. Saya terima kasih ketuanya siapa nih? Kevin. Oke. Wah, andal banget Mas Kevin. Di area mana? Di area. Ini semua. Nah, Jakarta Rayanya nggak ada perwakilan. Itu Korda. Mas Guntur. Tolong Sebentar. Cahaya. Joslik. apa kerjasamanya lah kita Mandal banget. jangan sampai sini aja. Iya, siap. Tahun depan kita meningkat. Amin. Ya, dari saya terima kasih, silakan. Ini lagi di Armada Modal Jaya RK8 menuju pulang ke Cibinong dari Puncak. Ini dia kawan-kawan. Ada yang pacaran, ada yang apa udah serah dah. Ada yang main ceki di belakang main ceki. Di belakang main ceki. Kita lihat keseruannya di belakang. Kita lihat keseruan teman-teman di belakang. Ini dia. Beda dari yang lain. Lihat dong, dada dong, dada. Woi. Joslik. Sayang dong, Mas Dano, Mas. Ini kocok ini. Weh, sini gak nyampe. Ayo ngapain lagi? Belakang nyari gue. Ini mandornya nih. Ini mandornya aman. Woi. Raja Sawer bukan Raja Sate. Raja Sate mah di Batang. Ini Mas Kevin, ini calon ketua. Ini calon ketua Guci Area. Salaman dulu Mas. Salaman dulu dong, nggak boleh gitu. Salaman dulu. Inggirno. Salaman dulu. Joslik. Ini maminya. Maminya anak-anak. Weh, mami. Maminya beda dari yang lain. Ini masa dong depan. Bapaknya, bapak supirnya. Bapak supir. Mantap. Ini jurkal, Mas.
Win, grup kamu Win. Apaan? Nih. Ini admin. Ini yang megang seragen bus area. Ya oke bro, tos dulu dong. Oke, siap perjuangan. Ya terima kasih. Kevin bisa bawa ini. Jalan. Penutupan. Ayo. Baterai gua terima kasih juga buat pihak Minal Jaya yang udah menyediain armadanya 2 unit buat ke puncak. Alhamdulillah kembali ke Cibinong dengan selamat. Bye bye.